K1 500 metrów Mistrzostwa Polski Seniorów. Marek Twardowski, 4. tor. Oficjalne wyniki finału BK1 500 metrów mężczyzn. Zwyciężył Rafał Marek Zabita Pyrkos 1,47,727. Na miejscu drugim Florian Piszowski Orzeł 1,49,097. Na miejscu trzecim Wojciech Panerier UKS Wojewódzki Białystok 7,53,7. Na miejscu czwartym Wojciech Załuczny Rybka Elbląg 1,52,489. Na miejscu szóstym Paweł Klopka z Wojlidy 1,370. Siódme miejsce Mateusz Ruśnik z Poznania 1,4527. Na miejscu ósmym Kamil Major Energetów 1,4855. Miejsce dziewiąte Paweł Władkiewicz Pała Lublin 1,4855. A w torze zawodnicy startujący w finałowym wyścigu K1 500 metrów mężczyzn. Przypomnę, tor pierwszy Marcin Stapler, tor drugi Rafał Roszewski, na torze trzecim Tomasz Olszewski, tor czwarty Marek Twardowski i piąty Dawid Kurto, na torze szóstym Adam Wachowiak, siódmym Paweł Szafrak, na torze ósmym Marcin Wyszło. Twardy! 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 Mistrzem Polski! Twardy! Mistrzem Polski! Twardy! Mistrzem Polski! Twardy! Mistrzem Polski!